Ирон адӕмыл ныхас куы рацӕуы, уӕд фыццаг сӕ цавӕр миниуджытыл цӕст ӕрхӕцы? Ӕхсызгон у, культурӕйы, аивады, спорты, политикӕйы, амалхъомдзинады не мзӕххонтӕ сӕхи тынг разӕнгардӕй кӕй ӕвдисынц, уый. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг ирон адӕм хицӕн кӕнынц сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинадӕй, суанг скифты ӕмӕ сӕрмӕтты рӕстӕгӕй. Уӕдӕ нырыккон историйы дӕр ирон адӕм алыхуызон цауты тынг фесгуыхтысты. Ӕмӕ та радон хатт сывзӕры фарст. Ныры дуджы дӕр фӕсивӕд тырнынц ӕфсӕддон суӕвынмӕ. Бирӕты фӕнды сӕ цард ӕфсадимӕ сбӕттын, сӕйрагдӕр та афицер кадджын у. Нӕ хистӕртӕ ма йӕ хорз хъуыды кӕнынц, лӕппуйы куы райгуырд, уӕд ын цы арфӕтӕ кодтой, уыдон. Се ппӕты хсӕн бӕрӕг дардта афицер суӕд, зӕгъгӕ. Цымӕ цӕмӕн? Цардӕй исты федтаид, дунейы бӕстӕтыл ӕрзылдаид ӕви кадджын уыд? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Не студийы уазджытӕ сты. Хистӕрты номӕй нӕм абон ӕрбацыд Бедойты Руслан, кӕстӕрты номӕй Леккойты Алан. Алы боны гас нӕм цӕут. Абон хорз уыд. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ныхас раздӕр хистӕрмӕ уыдзӕн. Ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй ӕз дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын, хъӕумӕ-иу куы ныццыдыстӕм сывӕллӕттӕй ӕмӕ кӕхцгӕнӕнтӕм кӕнӕ лӕппуйы куывдмӕ куы сымбӕлдыстӕм, уӕд-иу сывӕллонӕн арфӕ кодтой, ӕцӕгӕйдӕр афицер суӕд, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ кадджын уыди уӕды заманы лӕппу афицер суа, зӕгъгӕ? Нӕ фыдӕлтӕй нӕм баззади ӕцӕг лӕг хъуамӕ хӕстон уа. Ӕмӕ ер куы акӕсӕм историмӕ, Алани, Сарматы, Скифы, иуылдӕр нымад уыдысты ӕнӕхъӕн Европӕйы уыдонӕй арӕхстджындӕр хӕстонтӕ нӕй. Ӕмӕ иу 18 азы размӕ Польшӕйы уыдтӕн, Мӕ хом бакастӕн чиныг сӕхи мах нӕхӕдӕг куы фӕдзурӕм нӕхи тыххӕй, уӕд цыма нӕхицӕй ӕппӕлӕм, афтӕ вӕййы, нӕ? Уый та Сарматы зӕгъгӕ, ахӕм Тадеуш Сулимирский, Емӕ фыссы ӕмӕ ома, дам, диссаджы хӕстон адӕм уыдысты, сӕ ныхмӕ ничи лӕууыди. Ӕмӕ мӕнӕ Польшӕйы шляхтӕ кӕй хонынц, уыдон, дам, сты уыдоны цот. Уыдонӕй, дам, рацыдысты сарматтӕй, ӕмӕ, дам, уый тыххӕй хъӕбатыртӕ уыдысты. Ӕмӕ афтӕмӕй Польшӕйы граждайнаг хӕст куы фӕци, уӕд дзы царди 2000 мӕрдӕг ирон афицертӕ ӕмӕ салдаттӕ кӕд ацыдысты, уыди ахӕм инӕлар Бредов, уый сӕ йемӕ кодта ӕмӕ баззадысты. Уыдоны хсӕн бирӕ скъуыхт уыди хӕстонтӕ. Иу дзы уыди Цуциты Евграф Нарӕй. Ӕмӕ ахӕм диссаджы афицер уыди ӕмӕ фӕстӕдӕр скъуыхт инӕлар уыди Андерс, Владислав Андерс, уымӕн йе рдхорд уый загъта, мӕ хуызӕн, дам, ӕрмӕст ды дӕ ӕмӕ ме рдхорд уой тыххӕй. Фӕлӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Сӕрдар уой уыди, мӕ-иу лӕппу куы райгуырди, уӕд ын загътой, Хуыцау дын ахӕм амонд раттӕд, мӕ афицер куыд суай. Стӕй дарддӕр дӕр йӕ мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, уазӕг-иу куы уыди хӕдзары кӕнӕ уазджытӕ, уӕд-иу ӕз куыд гыццыл лӕппу, мӕ та йын мӕ фыд афтӕ нуазӕнтӕ ратт, зӕгъгӕ. Мӕ-иу куы радтон, уӕд мӕнӕн дӕр арфӕ кодтой, Хуыцау дын ахӕм амонд раттӕд, мӕ афицер куыд суай. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, цӕмӕн афтӕ уыди? Ӕрдӕбонӕй куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын. Цардӕй исты федтаид уыцы сывӕллон, ӕфсӕддон уӕвгӕйӕ бӕстӕтыл ӕрзылдаид, ӕви цӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Йе цӕг лӕгдзинад уым равдыстаид, йе цӕг лӕгдзинад. Стӕй фылдӕр кӕм уыди, кӕйдӕр бахъахъхъӕнын, кӕйдӕр фарс ӕрлӕууын, йе дыл фӕндагыл нӕ цыдысты, ома мӕнӕ цыдӕр мулк ссарон, кӕннод исты мӕ къухы бафта, исты хца бакусон. Уый кой дзы нӕ уыди, мӕнӕ лӕгдзинад равдисыны Кады тыххӕй. нысан. Кад, кадджын уыд уый. Ома, ӕрдӕбонӕй куыд загътам, афтӕ ирон адӕймаджы миниуӕг у лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Ӕмӕ куыд-иу загътой нӕ фыдӕлтӕ, ӕнусмӕ цард нӕй, фӕлӕ ӕнусмӕ кад ис. Ӕмӕ намыс. Мӕ дам, уый агурын хъӕуы. Ӕмӕ цымӕ кӕстӕртӕ та уый ӕмбарынц ӕмӕ ды уӕддӕр кӕстӕртимӕ арӕх арӕхдӕр фембӕлыс, Алан. Куыд дӕм кӕсы, ныры фӕсивӕд, де мгӕрттӕ, де рдхӕрдтӕ кӕимӕ сӕмбӕлыс, уыдон, фӕнды сӕ ӕфсӕддон суӕвын? Афицер. Ис мын бирӕ рдхӕрдтӕ, кӕцытӕ афицертӕ дӕр дзы ис, чи фсады чи уыдис, уыцы уыцы уынг чи бахӕццӕ ӕмӕ афицер дӕр ссис, ис мӕм ахӕм дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ. Фӕлӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕй дӕр, уӕдӕ ныхас фӕкӕнӕм кӕстӕр фӕсивӕдимӕ дӕр, куыд хъуыды кӕнут, куыд уӕ фӕнды, цы хъуыдытӕ уӕм и, арӕх ӕрбад ӕмӕ кӕстӕртимӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм, цымӕ сӕм цы хъуыдытӕ и, дарддӕр сӕм Мӕ тынг сӕ фӕфӕнды, ууыл фӕдзурынц, мӕнӕ дам ма ахуыр куы фӕуаин, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕ нӕ йӕ зӕгъдзӕн, раздӕр дӕр-иу ныхас кодтам фӕсивӕдимӕ, фӕлӕ цӕмӕндӕр гыццыл нӕ йӕ зонын, цы аивта, цӕмӕн афтӕ фӕцис, фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕдимӕ уӕддӕр-иу ныхас кодтам, ӕртӕккӕ дӕр аныхас кӕнӕм. Мӕ ӕртӕккӕ бирӕ фылдӕр фӕсивӕди, мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕй, кӕцыты фӕнды цӕгӕйдӕр фсадмӕ дӕр ацӕуын. Ӕмӕ ма дӕ уӕд фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн, фӕнды сӕ радмӕ гӕсгӕ, сӕ кармӕ гӕсгӕ ацӕуын, ӕви контракт кӕй хонынц, бадзырдмӕ гӕсгӕ? Контракт, контрактмӕ дӕр сӕ фӕнды. Бирӕты фӕнды фсадмӕ, дам, куы ацӕуин, зӕгъгӕ, уӕд, дам, мӕ цы мын ӕмбӕлы, цы аз мын ӕмбӕлы, уый, дам, ну, баслужбӕ кӕнин. Иувӕрсты та, дам, уыд контракт дӕр ныффыссин, зӕгъгӕ. Ахӕм хъуыдытӕ, ой, ахӕм хъуыдытӕ. Фыццаджыдӕр куыд ӕмбӕлы, Фыццаджыдӕр куыд ӕмбӕлы, уыцы аз, дам, фӕуин, фӕлӕ, дам, мын уже гӕнӕн куы уа, зӕгъгӕ, уӕд та контракт бафыссимӕ, дам, мӕ цард уыцы хабаримӕ бабӕттин, зӕгъгӕ, фсадимӕ. Фехъуыстон уын уӕ хъуыдытӕ, хистӕры дӕр, кӕстӕры дӕр, ӕмӕ уӕддӕр дыууӕ адӕймаджы зондахаст ӕппӕт ӕхсӕнад не вдисы, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ ме мкусджытӕ ӕрзылдысты горӕты уынгтыл ӕмӕ бафарстой цӕрджыты дӕр, цӕмӕй фылдӕр адӕмы зондахаст базонӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕддӕра уыдон та куыд хъуыды кӕнынц? Офицер кадджын у? Кадджын, ӕз мӕхӕдӕг офицер уыдтӕн. Мӕ гӕсгӕ тынг кадджын у. Бирӕтӕ тырнынц уыцы ахуырмӕ. Советон ӕфсады армийы уыдтӕн ӕз офицерӕй, бӕстӕ рацыдтӕн. Командир кадджын у, командир ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ арми ӕртӕккӕ армийы хуызӕн нӕу. Дзӕбӕх куыст у. Цӕмӕй адӕймаг суа офицер, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст скъоламӕ мӕ гыццыл у. Хъуамӕ исты спортивон секцитӕм цӕуа, хъуамӕ йын уа ныфс. Мӕхи дӕр фӕнды офицер суын. Ну, мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр у офицер Петербургы военно-космической академийы ис преподаватель уыди. Уый тыххӕй цӕмӕй изӕр нӕ мадӕлон зӕхх хъахъхъӕнон мӕ рӕсугъд цӕрӕнмӕ. Фурт мин ку адтӕй, уӕд хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй мин офицер уа. Фӕндид мӕ, цӕмӕй мын лӕг, лӕг офицер дӕр уа, фырт дӕр. Фӕндид мӕ. Цас адӕммӕ байхъуыстам, нӕ, ӕмӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст сты, ома сӕ фӕнды. Кӕйдӕр ӕмкъай дӕр фӕндид офицер, чидӕр йӕ фыртӕн дӕр уыцы фӕндаг бацамонид. Ӕмӕ та кӕстӕры афӕрсон. Ӕрдӕбон дзырдтам, ома бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕви йӕ кар куы рхӕццӕ, йӕ рад куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд. Фӕлӕ цӕмӕй офицер суай, уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, хиуыл кусын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ лӕппутӕ ныртӕккӕ куыд архайынц ууыл? Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕфсадмӕ? Зӕгъдзынӕн ӕй уый дӕр. Ахуыр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ер раст, раст мӕ бамбарут, фӕлӕ мӕхӕдӕг тӕккӕ дӕр ӕй бамбарын кӕндзӕн, цӕй тыххӕй нӕ уыдтӕн, мӕхӕдӕг фсады дӕр никуы уыдтӕн. Фӕлӕ тӕккӕйы фӕсивӕд сӕ фыццаджыдӕр фӕкусынц сӕхиуыл, сӕ уӕздандзинадыл, зонынц ӕй, чингуытӕ дӕр бакӕсынц. Тӕккӕ мӕнӕ интернет кӕй хонынц, уым дӕр алцыдӕр ис, мӕ кӕсынц, сӕхи куыд дарой. Фӕлӕ фыццаджыдӕр та сӕ хиуыл кусынц, ӕрдӕбонӕй загътон, мӕ сӕ мӕнӕ сӕ сӕ лӕджы тых о чи у, хоуыл. Куыд фӕфидардӕр уой, О, куыд фӕфидардӕр, уый тыххӕй мӕ зонынц, фыццаджыдӕр сӕ хой бахъӕудзӕнис, фыццаджыдӕр сӕхиуыл куы нӕ бакусой, уӕд сын тынг зын уыдзӕнис. Мӕ сӕм афтӕ фӕкӕсын, мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи, чи нӕма баслужбӕ кодта, уыцы хабар чи нӕма бавзӕрста, уый дӕр турниккӕй ӕддӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ мах ӕз Фиагдонӕй дӕн хохӕй, фӕлӕ кӕмдӕр сын фадӕттӕ куы нӕ вӕййы мӕнӕ спортзалмӕ бацӕуын цыдӕртӕ, уӕддӕр ссарынц, самӕлттӕ кӕнынц, фӕлӕ гыццыл цӕмӕйдӕртӕй афтӕ сӕхи. Куыд зонын, афтӕмӕй ма суанг уынджы дӕр хӕдзӕртты цур скӕнынц кӕм дурӕй, кӕм ӕфсӕйнаджы гӕбӕзтӕй сӕхицӕн алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕм спортӕй архайынц. Нӕ? Руслан, ды бирӕ азты фӕкуыстай ДОСААФ-ы. Ома, фӕсивӕды кӕм цӕттӕ кӕнынц ӕфсадмӕ, уӕ хӕс уыди уый. Ӕрдӕбон Алан цы ранымадта, ома, фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй сӕ буар ӕмӕ уӕнгӕй цӕттӕ уой, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, лӕппу 18 азыдзыдӕй хъуамӕ зондӕй дӕр цӕттӕ уа ӕфсадмӕ. Раст зӕгъыс. Иу ӕртӕ-цыппар азы размӕ мӕмӕ уый ахӕм худинаг касти, куы загътой, 3000 мӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ лӕппутӕ сӕхи мбӕхсынц ссадӕй. Фӕстаг рӕстӕджы уыцы хъуыддаг фӕхуыздӕр и, бирӕ ахӕмтӕ бирӕ нал сты. Уый тыххӕй мӕ ӕмбарынц Куы нӕ службӕ кӕнай, уӕд стӕй граждайнаг царды хорз бынат дӕр дын ничи ратдзӕни, ӕмӕ дын ууӕнк дӕр дыл нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ абон дӕр ма Турчы кӕддӕр Ирыстон куыд уыди, чызг нӕ бакомдзӕни уыцы лӕппуйӕн, армийы чи нӕ уыди, уымӕн. Дӕ ныхас дын гыццыл айсон, Руслан. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома граждайнаг царды йӕ бон хорз бынат ссарын нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ кӕд мыййаг уый дӕр аххосӕгтӕй иу у, лӕппутӕ цӕмӕн цӕуынц ӕфсадмӕ? Ома, райдианы, программӕйы райдиан куыд загътон, сӕ туджы лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕнхъӕвзы уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй фӕстӕдӕр сӕхицӕн хорз куысты бынат ссарой. Кӕд мыййаг Ну, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ дӕр ис ӕхсӕны, фӕлӕ фылдӕр сты сӕг лӕгдзинад чи равдисынмӕ хъавы, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, намыс агуры, уый нӕ, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаджы фыдӕлты кад, нӕ? Стӕй йӕ зӕрдӕйы ой вӕййы, ома ӕз уыдтӕн уым, Ӕмӕ мӕ куы февдисынц мӕнӕ киноныв дӕр, телеуынад дӕр, мӕ фӕкӕсы мӕ фӕзӕры здӕрдӕм мӕ бон у афтӕ, здӕрдӕм сарӕхсин. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, Руслан, ӕстдӕсаздзыд лӕппу, ӕрдӕбонӕй куыд афарстон, афтӕ йӕ зондӕй цӕттӕ вӕййы ӕфсадмӕ? Йе рабон кӕсут-ма, раздӕр паспорт лӕвӕрдтой 16 азы дзырдтам, ныр та 14 азы. Уый тыххӕй мӕ йӕ зондӕй дӕр, йӕ хъаруйӕ дӕр абоны фӕсивӕд сты сӕрӕндӕр. Сӕрӕндӕр, о. Фӕлӕ кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕнут. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма иу 15 азы размӕ Чи зоны, гыццыл раздӕр дӕр стӕсаздзыд лӕппутӕ уыдысты бӕрзонддӕр, ахӕм куыддӕр бӕзӕрхыг, фидар. Ныртӕккӕ се ппӕт нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ ис уӕддӕр куыддӕр лӕмӕгъдӕр хуызы сты. Ну, раст зӕгъыс. Уый тыххӕй мӕ... Фылдӕр тӕккӕ чингуытимӕ кусынц. Ӕз зӕгъын афтӕ. Уый раст зӕгъыс. Стӕй мӕнӕ уыцы смартфонтӕ, интернет, это мӕнӕ уынджы дӕр фӕцӕуы йӕ хъусты уыцы еттӕ хъусӕнтӕ, мӕ хъусы цыдӕртӕ йемӕ куы ныхас кӕна, еттӕ виппай дӕр нӕ бамбардзӕни, цӕуыл у ныхас. Ӕмӕ стӕй ӕз ма ой зӕгъын. Афтӕ едӕй хӕрын хъӕуы мӕнӕ дӕ зӕххыл цы зайы, ой. Фӕлӕ абон та дуканимӕ куы бацӕуа, цӕттӕ сты уыцы пакеттӕ мӕ уыдон хӕрынц. Цы хӕрынц, адӕм уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ома, афтӕмӕй сидтонты ӕнӕниздзинад дӕр лӕмӕгъдӕр кӕны, нӕ? Лӕмӕгъдӕр кӕны, уӕдӕ цы кӕны. Стӕй кӕйдӕр зӕрдау Кӕд уыди уоймӕ 20 азы йыл цӕуы, фондзмӕ ссӕдзмӕ йӕ сӕр лӕгуын у. Акӕсут-ма, цас ахӕм лӕппутӕ цӕуынц уынгты. Ой, осыедӕй, хойрагӕй у. Уый у донӕй. Дон нӕхи донӕй хуыздӕр ма цы и. Нӕ, мӕнӕ ахуырздӕттӕ уыдон сты маргъ. Разы дӕн, Дима, фӕлӕ нӕ ныхас гыццыл иннӕрдӕм ацыди. Ӕмӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Уый дӕр уырдӕм хауы. Хауы, о. Фӕлӕ цӕмӕй уӕддӕр фӕстӕмӕ раздӕхӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй байхъусӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон къамисармӕ. Ктрауи та цы зӕгъид? О. Ныртӕккӕ фӕсивӕд бӕллы ӕфсады архайынмӕ. Фыццаджыдӕр офицеры дӕсниадӕй. Канд лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ ма чызджытӕ дӕр. Ацы аз мах арвыстам ӕфсӕддон ахуырадмӕ, ахуырад исынмӕ 125 лӕппуйы ӕмӕ 18 чызджы. Уыдон фӕнд кодтой Санкт-Петербургы ӕфсӕддон медицинон академимӕ бахауын. Ныртӕккӕ бӕрӕг нӕма у, чи бахауди, чи нӕ, фӕлӕ сыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Цӕмӕ гӕсгӕ сӕм фӕзыны ахӕм фӕнд? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, зӕгъынӕй хъыгзӕрдӕйӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕйы бахъахъхъӕндзинад сси ӕртӕккӕ сӕйраг проблемӕтӕй иу. Дыккаджы та афицеры куыст ӕмӕ йӕ уавӕр куыд кадджын уыди раздӕр, афтӕ йӕ кад къаддӕр нӕ фӕци. Байхъуыстам Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссармӕ, фӕлӕ цы радзырдта, ууыл нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныртӕккӕ ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр» нӕ ныхасы сӕр у афицертыл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та нӕ фӕнды базонын, раздӕрау афицер кадджын у. Иу хатт ма нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Ныртӕккӕ номертӕ фендзыстут уӕ экрантыл. Ӕз дӕр уын сӕ зӕгъдзынӕн. 72 28 86. Не студийы уазджытӕ сты Бедойты Руслан ӕмӕ Леккойты Алан. Рекламӕйы агъоммӕ байхъуыстам Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссар Беджызаты Робертмӕ. Ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй уый дӕр ӕхсызгон у фехъусын. Ӕфсадмӕ тырнынц, уыимӕ куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ӕмӕ цы дӕнцӕг ӕрхаста, уымӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ фылдӕр тырнынц ӕфсӕддон-медицинон академитӕм. Куыд дӕм кӕсы, Руслан, уый офицеры цин се ппӕтӕн дӕр дӕттынц, нӕ цыфӕнды дӕлхайӕдты куы архайай ӕмӕ службӕ кӕнай, уӕддӕр. Фӕлӕ цавӕр офицеры кад бӕрзонддӕр у, кӕд сӕ афтӕ схонӕн ис? Медицинон академийы рауагъдон ӕви арвы тыгъдады чи ратӕх-батӕх кӕны, ӕви танчы ӕфсӕдты чи ис? Ӕмбарын ӕй, раст фарста нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Алчидӕр йӕ бынаты хъуамӕ уа, пайда дзы уа. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ома ӕфсӕддон медицинон академийӕн бацыди, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа. Уым дӕр зын куыст у. Стӕй кусгӕ кӕнынц хӕсты быдыры. Ӕмӕ куы бахъӕуы, уӕд йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсы ӕмӕ иннӕтимӕ архайы. Фӕлӕ абон цӕуы кӕм и йӕ къуылымпы, уымӕн, уым офицертӕн суа. Ер мӕнӕ ӕз фӕдӕн авиационный училище, не? Уыдысты 14 Советон Цӕдис ахӕм училищӕтӕ. Абон та иу. Ӕмӕ лӕппуты фӕнды, фӕлӕ конкурс ӕгӕр стыр у ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы 14 лӕппуйы ну, кӕмдӕр ӕз дӕр сын ӕххуыс кодтон ӕмӕ тӕхджытӕ систы ӕмӕ диссаджы лӕппутӕ сты. Иу дзы Уӕрӕсейӕн йӕ кадджындӕр тӕхджытӕй иу Датиты Алан ӕмӕ дӕлбулкъон у уже ӕмӕ мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, куы йӕ уынын вдисынц ӕй уый. Уый ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон загътай фадӕтты тыххӕй, ома се ппӕтӕн фадӕттӕ нӕй, ӕмӕ кӕстӕрты дӕр бафӕрсӕм. Сымахӕн ныртӕккӕ фадат ис офицер суӕвынӕн? Жанна тӕккӕ офицер кӕмфӕнды ма уа, алы бынаты дӕр, алы строеды дӕр ис офицер, нӕ, мӕнӕ МЧС дӕр райсӕм, уым дӕр ис офицертӕ. Кӕд раст у, нӕ йӕ зонод, уымӕ гыццыл арӕзт кӕ Жанна, фӕлӕ йӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, тӕккӕ бирӕ фӕсивӕды офицер суӕвын дӕр фӕнды, уыцы бынаты дӕр сӕ фӕфӕнды. Ома ӕдасдзинад, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады фӕндагыл ацӕуын, нӕ? О, о. Фӕфӕнды сӕ уыцы фӕндагыл ацӕуын, фӕлӕ бирӕтӕн фӕндон ис, фӕлӕ мӕн ӕрдӕбон Руслан ӕвӕццӕгӕн раст загъта, иунӕг авиационный проблем нӕу. О, иннӕтӕ дӕр афтӕ. О, иннӕтӕ дӕр афтӕ. Ис фӕнды мӕ, зӕгъгӕ, нӕ, ой, ой, ис мӕ дзы бакусин, фӕлӕ йын нӕй, нӕй бахауӕн. Уый тыххӕй мӕ тӕккӕ бирӕ фӕсивӕды, кӕцытӕ раст зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕккӕ раздӕр мыздыл дӕр уӕрӕй куы зӕгъӕм, тӕккӕ нӕ, уӕддӕр у, тӕккӕ мызд чи у, уӕддӕр тӕккӕ налы фӕзылд дӕр у хца. Цӕмӕйдӕр цӕрын хъӕуы. Фӕнды нӕ, нӕ фӕнды, уӕддӕр у, цӕмӕйдӕр цӕрын хъӕуы, раст у. Мӕ бирӕ фӕсивӕд тырнынц уырдӕм, цӕуынц бынатмӕ дӕр, куыстӕм дӕр. Фӕлӕ сын нӕй фадат. Ермӕ йӕм чи ӕрдӕбон нӕ загътон, ис мын нӕхи хъӕуы дӕр ис фӕсивӕд, кӕцыты фӕнды мӕ нӕ уынынц сӕхи уыцы куысты уынынц. Куыд ам бацӕуин, дам, зӕгъгӕ, уыцы фӕндагыл куы ацӕуин, мӕ цард хом уынын ӕз. Нӕ йӕ уынын нӕдӕр бизнесы, нӕдӕр нӕ йӕ уынын ӕндӕр цыдӕр куысты хабӕртты, шофырӕй, уынын ӕй хосы бынаты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ цы къуылымпы кӕны? Ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕ, куыстмӕ сӕ нӕ исынц цӕмӕдӕр гӕсгӕ? Куыстмӕ сӕ нӕ исынц. Ӕмӕ сын цы дзуапп раттынц? Цы дзуапп сын раттынц, бынат нӕй, зӕгъгӕ. Уыцы ер, уым уӕле тӕккӕ ам эфир, ӕвӕццӕгӕн, нӕ дзурдзыстӕм, куыд у мӕ цы у, фӕлӕ афтӕ у, Жаннӕ, ӕмӕ сӕ нӕ исынц. Ома афтӕ уайы, ӕмӕ лӕппутӕ сты цӕттӕ, нӕ? Сӕ буары кондмӕ, сӕ физикон, сӕ спортивон цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ сты цӕттӕ, фӕнды сӕ сӕ цард ӕдасдзинады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадимӕ сбӕттын, фӕлӕ бынӕттӕ фаг нӕй. Фӕлӕ бынӕттӕ фаг нӕй, хо. Ёс фарстаймӕ, ёс фарстаймӕ бацӕуынц, мӕ та мӕ нӕхи фӕсивӕдмӕ куы кӕсӕм, цӕгӕйдӕр бирӕ ныфсджындӕр чи у, мӕ нӕ зӕгъын, бирӕ рӕсугъд фӕсивӕд нӕм и, фӕлӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг кӕй зонын, дзӕбӕх фӕсивӕд, цӕгӕйдӕр сӕ цард бабӕттын кӕй фӕнды, хъаруйӕ дӕр хъаруджын, уӕдӕ зондӕй дӕр цух не сты, нӕ фӕнды сӕ, мӕ та сӕ рарвитынц. Мӕ иу хатт, дыууӕ хатт мӕ уже гыццыл цы фӕнды ныфс дӕм куы уа, уӕддӕр адӕймаг цыфӕнды куы уа, гыццыл ӕрсӕтты, ӕрхауы мӕнӕ, зӕгъгӕ, ер, ер, ер скӕнон. Ис нӕм уыцы... Ӕмӕ уыцы уавӕр, Руслан, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕрдӕбонӕй Алан раст загъта, офицеры суӕвӕн куыддӕр афтӕ нӕ фидари, ома ӕфсӕддон у, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ службӕтӕ алыхуызон сты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад дӕр, зынгхуыссынгӕнӕн службӕтӕ дӕр, медицинон службӕ дӕр. Бирӕ сты, ныртӕккӕ се ппӕт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нӕ бауыдзӕн. Фӕлӕ фадӕттӕ ӕмӕ бынӕттӕ нӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ рауади? Паддзахады къабӕзтӕ, ома цӕуыл куыста, цы къабӕзты парахат кодта, уыдон фӕкъаддӕр сты ӕви домӕнтӕ афтӕ бӕрзонд сты? Хъуыды ма йӕ кӕнут, Дзӕуджыхъӕуы уыди ӕртӕ училище. О. Мӕ хом кӕддӕриддӕр не мзӕххон лӕппутӕ ахуыр кодтой ӕмӕ стӕй дӕр дарддӕр-иу сӕхи ӕвдыстой иттӕг хорз. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътон авиацийы тыххӕй, афтӕ иннӕты дӕр афтӕ сты. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъуыды митӕ уыдысты. Мӕнӕ ӕфсады дӕр хӕлдтой цыдӕр ӕнахуыр министртӕ уыди, мӕнӕ Сердюковӕй зӕгъын, кӕцы уыйбӕрц фыдбылыз ӕрбахаста, ӕмӕ абон дӕр сӕ кӕронмӕ нӕ ахицӕн кодтой. Ӕмӕ афтӕмӕй, кӕд ӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, иумӕ 20 азы размӕ мӕ Дыгургомы Комарт, зӕгъгӕ, уым скодтой ӕфсӕддон-спортивон лагерь «Балц». Мӕ алы аз дӕр цыппар сменӕйыл уым фӕсивӕд архайынц. Фӕсивӕд, зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ. Ӕмӕ мӕнӕ хицаубоны уым уыдтӕн. Алы аз дӕр вӕййын. Бахонынц мӕ хицаубоны омӕттӕн мӕ сӕм бакӕс, дыууӕ къуыримӕ сӕ афтӕ бацӕттӕ кодтой. Мӕ, цыма мӕнӕ цӕгдӕр ӕфсӕддонтӕ сты афтӕ. Ӕмӕ куы рацыдысты, еды ма ӕхгӕд, сӕ скӕмттӕ ӕхгӕд уыдысты, афтӕмӕй ӕхсӕзӕй архайдтой. Стӕй ахӕм равдыстой сӕхи, мӕ кӕронбӕттӕн куы систой уыцы маскӕтӕ цыппарӕй чызджытӕ разындысты. Мӕнӕ диссаджы сывӕллӕттӕ. Ма мӕм знон изӕрӕй дзырдта ме рдхорд Калоты Анатоли Беслӕнӕй, мадам, мӕ внук ом уыди, Скъаты Дауит, ӕмӕ, дам, загъта, ӕз афицер хъуамӕ суон. Ӕз уордӕм цӕуын, мӕ, дам, бадзур де рдхордмӕ, мӕ, дам, кӕд гӕнӕн ис, дам, баххуыс кӕнӕ. Ома, ну, 11 къласон у, ӕмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй бахауа. Ахӕмтӕ хъӕуы. Уый мӕ иннӕ фарста у. Алан афтӕ загъта, ома ис фӕсивӕд, йӕхиуыл чи бакуыста ӕмӕ службӕ кӕнын кӕй фӕнды. Ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уый тынг хорз у, разы дӕн, мӕхӕдӕг дӕр сыл цин фӕкӕнын. Хохаг ӕмӕ балцы сывӕллӕтты сывӕллӕттимӕ кӕнынц патриотон куыст, ӕфсӕддон, ӕмӕ зӕгъӕн ис, сты цӕттӕ ӕфсад. Бирӕты дзы фӕнды ӕфсӕддоны суӕвын. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийыл куы баиу кӕнай, цӕттӕ чи у, кӕй фӕнды службӕ кӕнын, уыцы рӕзгӕ фӕлтӕрӕй афицеры мондӕгтӕ суадзын кӕй фӕнды, уыдон, фӕлӕ сын фадӕттӕ нӕй. Уӕд хъуамӕ куыд кӕнӕм? Иуырдыгӕй рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕхудты цӕуӕм, нӕ? Бауарзын сын кодтам уыцы дӕсныйад, тырнынц, сӕ удӕй арт цӕгъдынц, ӕмӕ дӕсныйад чи уарза, уый йыл хуыздӕр архайдзӕн. Уый дӕр сусӕггаг нӕу. Мах сын бауарзын кодтам уыцы дӕсныйад, и фӕстӕ та бахатыр кӕ, бынат дын нӕй. Ну, сау фӕрцы. Цыппар фӕлтӕр, уый цал сывӕллонимӕ бакуыстой, нӕ? Алы аз дӕр. Алы аз дӕр. О, ӕмӕ уыдонӕй се рдӕг куы бафӕнда службӕ кӕнын, кусын, уӕддӕр сын нӕй уыцы фадӕттӕ. Ӕмӕ мӕ ныхас ууыл у, иугӕр иу хъуыддагыл кусын райдыдтам, уӕд ӕй райдыдтам. Йӕ рахӕцӕн райдыдта, фӕлӕ дарддӕр та. Хъуыддаг хорз у, фӕлӕ йын хъуамӕ кӕронбӕттӕн ма уа. Йӕ кӕронбӕттӕн та цавӕр у? Руслан, никуы бафарстай, уӕд лагерты разамонджыты? Уыдонӕй саразгӕ. Уыдон сӕ цӕттӕ кӕнынц. Кӕд мыййаг исты проектыл кусынц дарддӕр? Иу лӕппу ацыди училищемӕ, ӕфсӕддон училищемӕ. Чызг та ацыди мӕнӕ цы академи кой кодта, ӕфсӕддон медицинон академи Санкт-Петербургмӕ, уый та уырдӕм ацыди. Ӕмӕ ныфсдарӕн бахаудзысты. Ӕмӕ иннӕтӕн фӕзминаг уыдзысты, ӕмӕ уыдон дӕр тырндзысты уырдӕм, цӕмӕй афтӕ уыцы фӕндагыл цӕуой. кӕндзынӕн. Ермахӕй аразгӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ. Ер ахӕм хъуыдытӕ ис, ӕмӕ ӕртӕ училище иу фӕстӕмӕ раздахой ам Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕд та ӕнцондӕр уыдзӕни. Нӕ фӕсивӕд та тырндзысты. Кӕд раст нӕ уӕ хъуыдытӕ мӕ базонын фӕнды мӕ мын сӕ зӕгъут. Ис нӕм Суворовон училище, нӕ кадетты цӕттӕ кӕнӕм. Ӕрдӕбон кӕй кой ракодтон, уый дӕр, ома, балц ӕмӕ хохаджы рауагъдонтӕ, ис цӕттӕ фӕсивӕд ӕфсадӕн. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр та загътай, ома ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы бахаудысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Уый балцӕй. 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 Ома удӕппӕт сывӕллӕттӕ, удӕппӕт сывӕллӕттӕй ӕрмӕстдӕр дыууӕ. хъуыстам, цас арвыстой. Нӕ, мӕ ныхас уӕддӕр ӕндӕр у. Афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ ёмцы сывӕллӕттӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр сты фӕкӕсынхъуаг бинонтӕй. О. О. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕ, уыдон сӕ удӕй арт цӕгъдынц, бафӕндыди сӕ ӕфсӕддоны суӕвын, фӕлӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цӕмӕй афицер суой, уыцы фадат уыдзӕн ӕрмӕстдӕр йӕ къух кӕмӕн амоны, уыцы фӕсивӕдӕн. Афтӕ у? Алан, дӕумӕ куыд кӕсы? Иу хатт дӕр ма зын Жаннӕ, ӕз ӕфсадмӕ нӕ бахаудтӕн цыдӕр, ну, царды ӕмӕ царды уавӕрты тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ тӕккӕ цӕй кой кӕныс, раст фарста у. Ме ӕз афтӕ ӕмбарын, мӕнӕ куыд кӕстӕр Руслан, бахатыр кӕд истӕм рӕдион, фӕлӕ адӕймаджы куы, куы сахуыр кӕнай цыдӕр фӕндагыл, нӕ, мӕнӕ Раст ӕй бафарста, ӕрдӕбон йӕ кӕрон та, дам, цы у, зӕгъгӕ, мӕ, мӕ сахуыр и. Ис ӕм уже алыхуызон хъару дӕр, зондӕй, хъаруйӕ. Хой, хой йеддӕмӕ ницуал уыны йӕ царды хой, хой уыны. Мӕнӕ куы фӕкъуылымпы кӕнай, уӕд уымӕй ӕвзӕрдӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ куы фӕкъуылымпы кӕнай, уӕд бирӕ дзӕгъӕл йӕ нӕ дзурын. Мӕхӕдӕг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мын ис ахӕм ӕмбӕлттӕ дӕр, кӕцытӕ училище дӕр фесты, нӕ? Ӕмӕ куыд зӕгъыс, Жаннӕ, уый раст у. Гыццыл фадат кӕмӕ ис, ӕхцайы пълан цыдӕр, уыдон дарддӕр ацӕуынц. Фӕлӕ мӕнӕ. Уыцы лӕппуйы дӕр райсӕм, о, дзӕбӕх уӕт, уый дӕр бирӕ фӕкусӕт, нӕ? Кӕцы, кӕцы бахаудта, гыццыл ӕм хца, ӕвӕццӕгӕн, фадӕттӕ фылдӕр ис цыдӕр, фӕлӕ иннӕ лӕппумӕ та кӕсыс, мӕ уый та бирӕ, куыдӕй зӕгъон, бирӕ зондджындӕр уыцы хабар, бирӕ ныфсджындӕр, бирӕ хъару дӕр ӕм фылдӕр и. Куыдӕй зӕгъон, уыцы куысты хуыздӕр бакуыстаид, афтӕ зӕгъын, йӕхи хуыздӕр равдыстаид. Мӕ уый нӕ бахауы, мӕ ӕндӕр фӕндаг нал фӕуын уый йӕ царды. Ой, мӕ уӕд ныйиуӕрздӕмтӕ вӕййы, кӕм куыст йӕ бон ссарын нӕ вӕййы, тыххӕй мӕ хоуыл ныкъуылымпы, ме уже йӕ цард хомыдта. Мӕ куы нӕ рауайы, уӕд та бирӕтӕ рахизынц уырдыгӕй, омӕ йӕхи аивы, мӕн дӕр цыдӕр направлениты кусын байдайы, фӕлӕ бирӕтӕ та се рдӕг афтӕ дӕр зӕгъӕм, фӕкъуылымпы вӕййынц. Мӕнӕ сӕ куыст сӕ бон ссарын нал вӕййы, тыххӕй ӕндӕр ран сӕхи, о, ӕндӕр ран се уӕнгтӕ асӕттынц, о. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма цалдӕр ӕрыгон лӕппуимӕ ныхас кодтон ӕмӕ ацы темӕмӕ гӕсгӕ мӕм иу афтӕ зӕгъы, ома, дам, гыццыл зӕрдӕхудт дӕр райстон. Йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта Федералон ӕдасдзинады службӕмӕ. ФСБ кӕй хонынц, уый. Фӕлварӕнтӕ радта, хорз спортивон цӕттӕдзинад равдыста, фӕлӕ йын ныры онг дӕр дзуапп нӕ радтой. Ӕртӕ азы афтӕмӕй рацыди. Иннӕйы мӕнӕ ды куыд дзырдтай, де мхъӕуккӕгтӕй фӕндыди ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады службӕ кӕнын, фӕнды йӕ адӕмы ирвӕзын кӕнын, ӕххуыс кӕнын. Уыцы фадат дӕр ын нӕ радтой. Кӕйдӕр фӕндыди, ОМОН кӕй хонынц, милицӕйы дӕлхайадмӕ уырдӕм бацӕуын, физикон ӕгъдауӕй цӕттӕгонд спортсмен, уырдӕм дӕр ӕй нӕ райстой. Ӕмӕ уӕд фӕсивӕд ахӕм зондыл хӕст вӕййынц, ӕмӕ куы асӕттой, уӕд сӕ дарддӕр цы рауайдзӕн, уый дӕр ничи зоны, нӕ? Руслан, ё ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны. Цалынмӕ лӕппу рӕзы, Ӕмӕ дзы цалынмӕ лӕппуйӕ нӕлгоймаг скӕнӕн ис, йӕ миддунейыл ын бакусын, йӕ удыхъӕд ын фӕфидардӕр кӕнын, йӕ монцтӕ цӕмӕ цӕуынц, ёмӕй бирӕ хатты хуыздӕр куыд фӕуа, уӕд ын ёс фадат цӕуылнӕ дӕттӕм? Стӕй дӕумӕ, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр уыцы фарста ӕз ма ӕрӕййӕфтон уыцы рӕстӕг, афтӕ куы дзырдтой, цас тыхджындӕр, стырдӕр ӕмӕ ахуыргонддӕр ӕфсад уа паддзахадӕн, уыйбӕрц паддзахад тыхджындӕр у. Уӕдӕ. Ӕмӕ советон ӕфсад дӕнцӕгӕн куы райсӕм, уӕд дзы афицертӕ тынг бирӕ уыди. Хуымӕтӕг службӕгӕнджытӕ дӕр о, фӕлӕ мӕнӕ профессионалон кадртӕ кӕй хонынц, фӕлтӕрддзинад кӕмӕн уыдис, ахуырад чи райста ӕмӕ тактикӕ, стратеги, хӕцӕнгарз чи зыдта, уыдон уыдысты бирӕ. Ныр сӕ нымӕцтӕм гӕсгӕ куы анымайӕм, уӕд ма дзы, ӕвӕццӕгӕн, баззад йе офицерты состав кӕй хонынц, нӕ офицерты нымӕц, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, иу 40%. Радин? Уымӕ гӕсгӕ нӕ ӕфсад ды баййӕфтай советон рӕстӕджы ӕфсад, ды баййӕфтай иннӕ бӕстӕты куы ххуыс кодтой советон ӕфсӕддонтӕ уыцы рӕстӕг ӕмӕ ныры ӕфсӕддонты. Куыд дӕм кӕсы, кӕрӕдзиуыл сӕ куы абарӕм, уӕд ныры ӕфсад тыхджын у ӕмӕ цӕттӕ у? Ды раст загътай, ӕз баййӕфтон Советон Цӕдис, ӕндӕр ӕфсады нӕ уыдтӕн, Уӕрӕсейы ӕфсады иу бон дӕр нӕ службӕ кодтон. Уый тыххӕй мӕ мӕ службӕ фӕци, мӕнӕ паддзахад куы нал уыди, уӕд. Ӕмӕ йӕ рахъуыды кӕнут, мӕ фыд хъӕдгӕс уыди. Ӕмӕ мӕ бон баци авиационный училище фӕуын, мӕ бон баци академи фӕуын. Уыдтӕн дыууӕ паддзахады Мысыры, Египет ӕмӕ Йемены, уым дӕр хӕст уыди, уым дӕр хӕст уыди. Ӕмӕ никуы ницы никӕй никӕмӕн лӕгъстӕ кодтон, никӕмӕн гӕртам лӕвӕрдтон. Фӕхӕцӕг кӕйдӕр загъдау нӕ уыди, афтӕмӕй мӕ бон цы уыди, уый сси ӕмӕ инӕлары бынатмӕ схӕццӕ. Уӕды рӕстӕджы ӕнцондӕр уыди хи хъарутӕй бахауын. Ӕнцондӕр уыди. Абон ӕндӕр заман. Абон, хъыгагӕн, алы ран дӕр ӕнӕхцайӕ ахизӕн Фӕхӕцӕг хъӕуы. О. Фӕхӕцӕг хъуамӕ зонда. Ӕмӕ дӕ уӕддӕр афӕрсдзынӕн. Фӕхӕцӕг хъуамӕ хъару уа. Мӕ ныр та дын кӕсын дӕ дзыпмӕ, дӕ къухмӕ цы сисдзынӕ. Ӕмӕ ма хӕрзцыбырӕй афӕрсдзынӕн. Офицерты цӕттӕдзинад ныртӕккӕ бӕрзонддӕр у ӕви уӕды советон рӕстӕджы офицертӕ хуыздӕр цӕттӕгонд уыдысты хӕстон уавӕртӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ заманы уӕлдӕр уыди. Кӕд ногдзинӕдтӕ бирӕ фӕзынди, уӕддӕр. Ныртӕккӕ ӕртӕ минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, дарддӕр ногӕй нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм студийы, ӕмӕ ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у студимӕ телефонӕй ӕрбадзурын 72 28 86. Эфиры программӕ «Кӕстӕр-хистӕр» ныхас кӕнӕм офицер раздӕрау кадджын у ӕви нӕ. Уӕ алкӕй бон дӕр у комкоммӕ эфирмӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Не студийы уазджытӕ та сты республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ адӕймаг Бедойты Руслан ӕмӕ кӕстӕрты минӕвар Леккойты Алан. Алан, цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ раздӕр зӕгъгӕ та рекламӕйы агъоммӕ райдыдтам ныхас кӕнын, ома кӕй фӕнды фӕсивӕдӕй, уыдонӕн фадат нӕй бацӕуын куыстмӕ. Куыд дӕм кӕсы цӕуыннӕ? Куыд у, афтӕ зӕгъдзӕн Жаннӕ ӕмӕ, хъыгагӕн, тӕккӕ ӕнӕ мулкъӕй, ӕнӕ хцайӕ никуыдӕм бахаудзынӕ. Куыд у, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Гӕртам ома? О, о, гӕртам. Уый тыххӕй мӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, нӕ, мӕ та йе дӕр дзурын, мӕ йӕ дзурдзынӕн, цы йӕ сусӕг кӕнӕм. Цыфӕнды направлени куы райсӕм, нӕ иунӕг ӕфсададон направлени нӕ. Алы къабӕзтӕ, нӕ? О, алы къабӕзтӕ дӕр. Уӕддӕр дзы цӕмӕндӕр ахӕм дуг ӕрцыдис, мӕ дзы ӕхца Хуыздӕр чи у, уый нӕ райсынц, фӕлӕ. Хуыздӕр чи нӕ чи у, уый нӕ райсынц, фӕлӕ мӕнӕ цӕгӕйдӕр йӕ ӕхцайы фадӕттӕ хуыздӕр кӕмӕн амонынц, уый райсынц. Мӕ йӕ куыстмӕ чи ис, уый йӕ уыны, мӕнӕ бирӕ хуыздӕр у, мӕнӕ йӕ ам ӕмбары, ай, ацы лӕг мӕнӕ цӕгӕйдӕр ацы куысты ахӕм диссаг хабӕрттӕ равдисдзӕнис мӕ мӕнӕ йын диссӕгтӕ кӕндзысты иууылдӕр. Зоны йӕ, ай хуыздӕр у, фӕлӕ йӕм нӕй, мӕнӕ йӕм Иосы, Иосы цыдӕр куыд ӕй зӕгъон. Афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, гыццыл бӕрнон бынӕтты чи кусы ӕмӕ куыстдӕтджыты, нӕ? Куыстмӕ чи исы, уыдон сӕ дзыппыл фылдӕр хъуыды кӕнынц, чи сӕм кусдзӕн, уыдонӕй? Нӕ, нӕ йӕ басусӕг кӕндзӕн, куыд у, афтӕ зӕгъдзӕн, Прямой эфир у, лыгӕй ничи ракӕндзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, куыд у афтӕ дзурын. Ды сымбӕлдтӕ ахӕм цауы? Ӕз сымбӕлдтӕн. Миййаг дӕ исчи куы бафӕрса, уӕд? Миййаг мӕ куы бафӕрса, мӕ ныхӕстыл кӕй фӕнды цур дӕр дзуапп ратдзынӕн, мӕ исынц. Уый тыххӕй мӕ фӕсивӕд дӕр цӕуынц, мӕ сын ахӕм дзуаппимӕ, фарстайы дзуаппимӕ сӕ фӕстӕмӕ рарвитынц. Мӕ, мӕ та афтӕ йӕхи мӕн, вау, ныр дам, мӕ фыд, мӕ мад, хо, уыйбӕрц мулк нӕ бакуыстой, нӕй мӕм ӕхца, уӕд, уӕд, уӕд ау, кӕд мӕ фӕнды, уӕд нали царды мидӕг размӕ цӕуӕн, цавӕр цард ӕрцыди, зӕгъгӕ. Мӕ чи бахатыр кӕнут, чи нуазын байдайы, бирӕты кӕстӕртӕ аххос нӕу, нуазын дӕр кӕй байдайынц, цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕн дӕр кӕй байдайынц. Уый сты бирӕты аххос у, бахатыр кӕнут, фӕлӕ уыцы хистӕрты, уыцы бынӕтты кусджытӕ, куыстытӕм чи исы, уыныс ӕй, мын ацы лӕг фидардӕр у, мын ацы лӕг уыцы бынаты цыфӕнды ма уӕд, хуыздӕр бакусдзӕнис. Гыццыл ма нал ис уый, фӕлӕ уыны, мӕн ам ӕхца ис, мӕ уый райсӕм, уый та уал фӕлӕудзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ кӕм пианицӕ рауай, бахатыр кӕ, кӕмдӕр ӕвзӕр фӕндагыл ацӕуы, кӕмдӕр. Йе рдӕм хъусын ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтон, Руслан, ӕвӕццӕгӕн мемӕ сразы уыдзынӕ. Хорз ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, уыцы рӕстӕджы дӕр уыди, фӕлӕ хорз ӕмӕ интернационалистты рӕстӕг иннӕ бӕстӕтӕм куы цыдысты советон ӕфсӕдтӕ, уӕд ӕвзӕр, ӕвзӕрстой адӕймаджы миниуджытӕм гӕсгӕ. Ӕндӕр, зӕгъгӕ, Ермани ахӕм фӕзындтытимӕ Алан кӕй ранымадта, уымӕ гӕсгӕ куы ӕвзӕрстаиккой ӕмӕ сывӕллӕтты, сывӕллӕттӕ уыдысты, уыдысты саздзыд лӕппутӕ, хӕстмӕ куы рвитой, уӕд уый цас тӕригъӕд у, нӕ? Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы лӕппутӕ дӕр ахӕм хъӕбатырдзинад не вдыстаиккой. Уӕвгӕ, легионертӕ кӕй хонынц, ома ӕхцайыл чи службӕ кӕны, кӕнӕ контрактниктӕ, бадзырдмӕ гӕсгӕ, уыдон, уыдон сӕ куыст кӕндзысты. Исты зын рӕстӕг ӕрцыди, уӕд паддзахады сӕраппонд сӕ цард дӕр нӕ ратдзысты. Сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты, цӕмӕй сын сӕ мызд бафидой. Ӕмӕ цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, раздӕр паддзахады Еруёсы арфӕтӕ дӕр офицеры суӕд, зӕгъгӕ, банымайӕн ис идеологийыл. Сывӕллоны хъомыл кодтой, ома ахӕм миниуджытыл хӕст у, ёсы миниуджытыл ӕй ахуыр кодтой, ӕмӕ дӕ лӕг рауайа. Ныр та цӕуыл ахуыр кӕнӕм нӕ сывӕллӕтты? Цавӕр хъуамӕ уа, цӕмӕй дзы лӕг рауайа? Мулкджын? Амалхъом? Жанна бахатыр кӕ, фӕлӕ йӕ афтӕ тӕрынц, иу хатт дӕр ма зӕн, уордӕм ӕй тӕрынц, мӕ Цӕмӕй цӕгӕйдӕр ахӕм цард ӕрцӕуа ӕмӕ тырнынц ёмӕ мӕнӕ мулкджын уай, уый тыххӕй мӕ дӕм куы нӕ уа ёцы фадӕттӕ, ёцы хцайы фӕрӕзтӕ, уӕд ӕй зоныс, никуыдӕм бахаудзынӕ. Ницы фӕндагыл ацӕуын. Руслан, де фсӕддонтимӕ уӕддӕр ӕмӕ ныр дӕр арӕхдӕр ӕмбӕлыс. Куыд дӕм кӕсы, йе хъазуатондӕр ӕмӕ хъӕбатырдӕр ӕфсӕддонтӕ чи уыдысты? Хуымӕтӕг бинонтӕй рацӕугӕ лӕппутӕ ӕви, афтӕ йӕ зӕгъӕм, хуыздӕр цард чи кодта, ахӕмтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, царды чи бавзары зындзинӕдтӕ, мӕнӕ лӕппуйӕ дӕр, сывӕллонӕй дӕр, уый хъайтардӕр вӕййы службӕгӕнгӕ. Ӕмӕ стӕй абоны рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ мӕнӕ кӕй кой скодтай, миллионертӕ ӕмӕ олигархтӕ, уыдоны сывӕллӕттӕ нӕ службӕ кӕндзысты, нӕ офицертӕ уыдзысты. Ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр нӕ цӕрынц. фӕсарӕнты. Ӕмӕ ныфс хъуамӕ дарӕм ӕрмӕст нӕхицӕй, цыфӕнды цард дӕр куы уа, уӕддӕр нӕхӕдӕг нӕхи куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд ничи ӕрбацӕудзӕни. Уый та цӕуыл дзурӕг у, ӕвӕццӕгӕн, кӕй фӕнды службӕ кӕнын, ӕфсадмӕ кӕй фӕнды, уыдонмӕ фылдӕр цӕст ӕрдарын хъӕуы. Уӕдӕ? Афтӕ, афтӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм цард у, мӕнӕ Алан дӕр раст загъта. Ӕнӕ хцайӕ раздӕр кастысты дӕ дипломмӕ, кастысты дӕхимӕ, цы дӕ, куыд дӕ. Ныр та иу хатт ма зӕгъын, кӕсынц, дӕ къухы цы ис, цы бадардзынӕ сӕм. Афтӕ. Ирон адӕмы хъӕбатырдзинад куыд ивта незамантӕй ныры онг, уый тыххӕй не мкусджытӕй иу Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ ма йӕм иумӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Скифты, сӕрмӕтты ӕмӕ аланты хъӕбатырдзинады кой айхъуыст ӕппӕт зӕххы цъарыл дӕр. Сӕ дадзинты хӕстон туг калдис, уый сӕ иу ран лӕууын нӕ уагъта ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ паддзахад апарахат кодтой. Испакай, Партутуа, Ос-Бӕгъатыр ацы ӕмӕ ӕндӕр нӕмттӕ зыдтой ӕппӕт дунейы дӕр, бирӕ паддзӕхты тасы ӕфтыдтой. Нӕ рагфыдӕлтӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ хӕцыдысты, сӕ зонд ӕмӕ тых баиугӕнгӕйӕ. Уыдис сӕм бирӕ хӕстон сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Уыдон раиртасыныл ма ныр дӕр кусы ахуыргондты къорд. Ныридӕгӕн цы хабӕрттӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон дисы ӕфтауынц. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хӕстон бӕхы ӕфсад ӕрмӕстдӕр скифтӕм уыдис. Уый та у сӕ егъау хъомысы ӕвдисӕнтӕй иу. Уӕвгӕ, бӕх ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр тынг кадджын уыдис. Рӕстӕг цыдис, скифты раивтой сӕрмӕттӕ, уыдоны та алантӕ. Иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ сӕ кад фылдӕр кодта, фӕлӕ истори куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр ӕнӕбасӕтгӕ нӕ вӕййынц. Тимуры ӕфсады ныббырсты фӕстӕ ирон адӕм куы сыскъуыйой, уымӕй тынг тӕссаг уыд. Фервӕзын сӕ кодта хуымӕтӕг сылгоймаджы хъӕбатырдзинад. Кӕд ирӕттӕн сӕ цард аивта, уӕддӕр сӕ фыдӕлты ныфс ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад сӕ уды баззадис. Дунеон хӕстытӕ, революцитӕ, мидхӕстытӕ, алы тохы быдыры дӕр ирон адӕм сӕхи хъазуатонӕй ӕвдыстой. Сӕ лӕгдзинад ӕвдисгӕйӕ-иу хорзӕхгонд ӕрцыдысты алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Лӕвӕрдтой сын цинтӕ, ӕфсӕддон службӕйы та бирӕтӕ схызтысты бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм. Ирӕттӕн стыр кад кодтой Уӕрӕсейы паддзахы ӕфсады. Хӕст райдыдта, зӕгъгӕ-иу куы фехъуыстой, уӕд-иу сӕ йӕ сӕр ничи бафснайдта. Ӕрӕмбырд-иу кодтой полк, ӕмӕ-иу сӕ сӕр кӕм хъуыди, уырдӕм араст сты. Хӕсты гуылфӕны хӕцын сӕм тынг кадджын кастис, ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой. Уӕрӕсейаг ӕфсады архайдтой алы комы ӕмӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ: Хоранты Созырыхъо, Хъуысаты Инал, Тебиаты Иосиф, Абасиаты Дзамболат, Борыхъуаты Алыксандр ӕмӕ иннӕтӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ирӕттӕ сӕхи куыд равдыстой, афтӕ ӕндӕр ничи. Не мзӕххонтӕй хӕстмӕ ацыд 89 934 адӕймаджы. Уыдонӕн се рдӕг фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. 72-йӕ та систы Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Ахӕм лӕгдзинад иннӕ адӕмыхӕттытӕй ничи равдыста. Ирыстойнаг хъуыстгонд ӕфсӕддонтыл азӕй-азмӕ ӕфты. Ссӕдзӕм ӕнусы цы хӕстон цаутӕ уыд, уым дӕр ирӕттӕ сӕхи равдыстой. Ӕрмӕст ацы дыууӕ номы дӕр ныры ӕфсӕддонтӕн сты фӕзминаг ӕмӕ таурӕгъты дзуринаг Плиты Иссӕ ӕмӕ Мамсыраты Хаджумар. Хаджумары канд Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны нӕ зонынц, хионыл йӕ нымайынц Испанийы цӕрджытӕ дӕр. Фыссӕг Хемингуэйы роман «По ком звонит. Леонид Колоколы сӕйраг хъайтар фыст у Мамсыраты Хаджумарӕй. Уӕдӕ ирон литературӕйы дӕр ирд сурӕттӕ ис. Хъайтартӕн сӕ фылдӕр сты офицертӕ. Хицӕн та сӕ кӕны сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ уды тых. Кӕд ма исчи ныридӕгӕн дызӕрдыг кӕны, ӕфсӕддон дӕсныйад цы бынат ахста ирон адӕмы царды, ууыл, уый бакӕсӕд Боситы Юрийы, Цӕгӕраты Максимы, Плиты Грисы ӕмӕ ӕндӕр фысджыты радзырдтӕ. Ивгъуыд рӕстӕджы дӕнцӕгтӕм кӕсгӕйӕ, диссаг нӕу, Ирыстоны фӕсивӕд ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕм йе ргом кӕй здахынц, уый. Фыдӕлты туг тыхджын у. Дзерассӕйы ӕрмӕгмӕ байхъусгӕ ӕмӕ бакӕсгӕйӕ адӕймаджы фыццагӕн цыдӕр ныфс ӕмӕ тых бацӕуы, ахӕм фыдӕлтӕ мын кӕй ис. Цы ӕрыгӕттӕм кастыстӕм, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ дӕр зӕрдӕ цин кӕны, нӕ? Ӕмӕ йе рмӕн ныфс бацыди, ацы лӕппутӕ цӕгӕй дӕр сты хъахъхъӕнджытӕ. Хъыгагӕн, уыцы фадат се ппӕтӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр раздӕхӕм нӕ программӕйы темӕмӕ ӕмӕ дӕ афӕрсон. Офицер раздӕрау кадджын у? Кадджын у уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдон ма се ппӕт дӕр куы суаиккой офицертӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ кад ноджы бӕрзонддӕр уаид, нӕ? Уаид, уый тыххӕй ма хъусынц кӕрӕдзийӕ, нӕ училищемӕ йӕ бон нӕ баци, уый тыххӕй ма цыдӕртӕ бахъыгдардтой. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куыддӕр ныфс дӕр ахӕм нал вӕййы, йӕ хъуыдытӕ дӕр иннӕрдӕм фӕвӕййынц ӕмӕ хорз нӕу уый. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй дӕуӕн дӕ фӕлтӕртӕй дӕр систы дӕ кӕстӕртӕ офицертӕ. Ӕмӕ ды, ӕвӕццӕгӕн, сӕрбӕрзонд дӕ, нӕ дӕ фӕндагыл дын дарддӕр кӕй ацыдысты, уымӕй. Ну, мӕ фырт мӕнӕ мидхъуыддӕгты министрады дӕлбулкъон Офицер уый дӕр, нӕ? Офицер у. Мӕ фыды фсымӕр лӕппу булкъон, мӕ фыды хойы лӕппу булкъон. Афтӕ нымайгӕ иу дӕр нӕ уыди, иу нӕлгоймаг дӕр нӕ уыди нӕ мыггагӕй службӕ чи нӕ кодта, ахӕм. Уый тыххӕй мӕ нымадтой, ӕз хъуамӕ уым уон, зӕгъгӕ. Мӕ фырты мын куы кодтой ӕфсадмӕ, уӕд мын загътой, ма дам военкоммӕ бацу, ам нӕ уыдыстӕм. Никуыдӕм бацыдтӕн. Йӕхӕдӕг ӕй равзӕрста мӕ денджызон флоты дыууӕ азы, афӕдзы бӕрц. Ды уӕдӕ сыгъдӕгзӕрдӕ офицер дӕ, нӕ? Сыгъдӕг къух, сыгъдӕг цӕсгом ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ. Еу дӕ кӕстӕртӕ та куыд хъуыды кӕнынц? Офицер кадджын у, ӕвӕццӕгӕн уымӕн фӕнды фӕсивӕды дӕр офицер суӕвын. Фӕлӕ ма мӕ афтӕ кӕсы, цыма цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ. Раст ӕй ӕмбарӕм, Жаннӕ. Кадджын мӕнӕ йӕ нӕ хистӕр Руслан дӕр уый йӕ бирӕ хуыздӕр зоны, бирӕ мӕ бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕй кӕй кадджын у йе ртӕккӕ дӕр. Иунӕг мӕнӕ иу хатт дӕр мӕ хцайы фӕрӕзтӕй мӕнӕ дзы хца уыдзӕнис уоцы дӕр, фӕлӕ кадджынӕй дӕр кадджын у. Раст у. Мӕнӕ ӕртӕккӕ тынг диссаджы равдыстмӕ бакастыстӕм нӕ фыдӕлтӕ, рагфыдӕлтӕ, скифтӕ, сарматтӕ мӕ мах кӕддӕриддӕр нӕ сӕр бӕрзонд хӕссӕм нӕ фыдӕлтӕй. Ахӕм фыдӕлтӕ нын ди, рагфыдӕлтӕ, зӕгъгӕ, скифтӕй, сарматтӕй, ахӕм алантӕ стӕм, зӕгъгӕ, тынг хӕссӕм. Мах махӕй зонӕм, хо, махӕн ӕй гыццылӕй стырмӕ дзырдтой, кӕсӕм, мӕ йӕ нӕхӕдӕг зонӕм. Фӕлӕ мӕ ӕрдӕбон равдыстмӕ гӕсгӕ куыд загътой, Испанийы ӕмӕ йӕ ӕндӕр адӕмыхатт дӕр чи нӕ нӕ зоны, ахӕм нӕй. Мӕ уын иу диссаджы хабар дӕр, зӕгъгӕ, ну, диссаджы хабар цы, фӕлӕ ис нын, ну, ис нын ӕмбӕлттӕ ӕмӕ, значит, Петербургмӕ ацыдысты кусынмӕ. Мӕ Уым иу ахӕм лӕг ис, тӕккӕ йӕ ном куыд у, фӕлӕ уырыссаг лӕг у, йӕ номӕй йӕ мыггаг дӕр уын нал зӕгъдзынӕн, фӕлӕ цыдӕр хабӕрттӕ йын ис, Петербургы дзӕбӕхдӕр бынӕтты бады, исын цыдӕртӕ, заводтӕ, цыдӕртӕ. Ӕмӕ истори, мӕнӕ истори скифты, сарматты, ирӕттӕ цы нӕ зоны, ахӕм нӕй. Мӕ ӕрйом куыд ӕй зӕгъон, мах бирӕтӕ йын уымӕн кад нӕ кӕнынц, нӕ, бирӕ кад, фӕлӕ уый та бадзырдта мӕнӕ Ирыстонмӕ, ссарудта, дам, мын фӕсивӕд, мӕнӕ хъахъхъӕнджытӕ, цӕмӕй, дам, цыдӕриддӕр мӕм ис, се ппӕт Иосы бынӕтты, дам, уой ирӕттӕ. Бирӕ фидар фӕсивӕд уым дӕр Петербургы, фӕлӕ дам мӕ хъӕуы, мӕ дам мын дзы мӕ фарсмӕ уа ирӕттӕ. Ирӕттӕ. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд стыр къняз Никъалайы фыстӕг, куы фыста Теркаг областмӕ, цӕмӕй мын рарвитой сӕрмагондӕй ирӕтты. Ӕмӕ йодонӕй скодтой бӕхты дивизи дӕр, туземаг дивизи дӕр. Фылдӕр дам мӕм ӕрбарвитут ирӕтты. Сӕрмагондӕй ирӕтты. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕн дӕр ис. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ махӕн ӕцӕгӕйдӕр нӕ дадзинтӕ ӕнхъӕвзы нӕ лӕппутӕн лӕгдзинады, хъӕбатырдзинады ӕмӕ тыхы туг. Ӕмӕ цӕмӕй ноджы хъазуатондӕрӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвддӕрӕй хъахъхъӕной сӕ фыдыбӕстӕ, уый тыххӕй сын хъӕуы ӕрмӕстдӕр раттын фадат. Йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы ӕмӕ чи тырны йӕ фыдӕлты зӕхх хъахъхъӕнынмӕ, уый уыдзӕн иттӕг хорз. Афицер кадджын у. Ол уал уын ӕз зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.